Пурне те ырӑ кун пултӑр. Паян эпир сирӗнпе чӑваш тумтирӗн азбукипе Юман текес пуканесене касса илемлететпӗр. Юлашки страницӑра приложение пӗрремӗшӗнче пур пирӗн аккунта хутлӑ пуканесем. Пирӗн ӑна ҫав страницӑна ку йӗрпе касмалла пулать. Ку листине каснӑ хыҫҫӑн тачӑ хут ҫине ҫыпӑҫтарса хумалла пулать. Халь мӗнле пӗр ҫыпӑҫтартӑмӑр, ҫавӑн пекех ку страницӑсене ҫыпӑҫтармалла пулать. 27-мӗш страница, 29-мӗш страница. Ак кун пек листасем пирӗн пулчӗҫ. Сӑнарсен кӗлеткисене хӗррипе касса кӑларатпӑр. Юман текес пирӗн халӗ, халӗ вӗсен тӳмтерӗсене касса кӑлармалла пулать. Тумтирӗсене каснӑ чух ҫаклатмаллине хӑварма ан манӑр. Юманпа чӗнеҫе уява кайма тумтир тӑхӑнтартатпӑр. Ҫаклатмалли йӗрӗсене пӑхса пуҫлатӑр. 29-мӗш страницӑри шаблонсем тӑрӑх хӑвӑн тумтире шутласа кӑларатпӑр. Тумтирсене илемлететпӗр. Тӗслӗ хутпа, шӑрҫапа, пайӑркасемпе, фломастерсемпе тата тӗслӗ карандашсемпе.